Bu gördüğünüz sıradan bir mağara değil. Burası, içinde kendi dünyasını barındıran dev bir kayıp dünya. Vietnam'daki Son Dung, dünyanın bilinen en büyük mağarası. O kadar büyük ki içine New York'taki 40 katlı bir gökdeleni rahatça sığdırabilirsiniz. Ama asıl inanılmaz olan bu değil. Çöken tavanlarından sızan güneş sayesinde içinde kendine ait bir ormanı, hızlı akan bir nehri ve hatta kendi bulutları var. Bu gizli dünyayı keşfetmek ister miydin?